gbogbo ọmọ Ìbàdàn tí bá ń bẹ níbẹ̀ kó mọ́ ṣàfihàn. N ó relé bàbá yín lẹ́sẹ̀ kan. Ìbàdàn nílé Olúyọ̀lé ọmọ àjòrò sùn. Ọmọ jẹ̀gbín yóò máa fi ìkarahun fárín mu. Ìbàdàn májà tó fi kára wájú lẹ́rú. Àní o májà tó fi jàrá àdúgbò gbogbo lógun níjọ́sí. Ẹ̀yin lọ máa gbọ́ sọ́sẹ́ ogun tí ó ní í sá. Ẹ̀yin lọ máa gbọ́ yàyà máma yà agbọ́kùrùkẹrẹ ogun dọ́lọ́sàmú. Òjò ní mú ní dẹrú akin ní mú ní dógun. Bá a bá dojú ogun bá a bá sọjọ́ bá ò bá lákìn a máa bógun lọ ni. Àmọ́ Ìbàdàn kì í sójò rárá o lórí ológun bàbá ẹ̀yìn. Ọmọ agẹṣin kò nílé o. Ọmọ agẹṣin lọ́sàn-án olè tó bá dòru ni. Ogun òkó bàbá tí ń lólùyọ̀lé lérí. Ẹ kàgàrà bọ̀ díẹ̀ ni. Olè tí ká sọ kó ń jẹ kọ́ ní bàbá yìí. Mébó lè tí mọ́ kóbìnrin tó dá lọ ni. Ẹ̀yin lọ́mọ bíjà bẹ́ẹ̀ dúró ìjà ni. Bẹ́ẹ̀ bẹ̀rẹ̀ ìjà ni. Bẹ́ẹ̀ jókòó lólùyọ̀lé ilé ìjà náà ni. Bẹ́ẹ̀ bá ń jẹ ìjà lẹ́ ń jẹ. Bẹ́ẹ̀ bá ń momi ìjà lẹ́ ń mu. Báyà yín bá ń lọ́ta ìjà ló ń lọ. Ni wọ́n fi wí pé a kì í wáyé ká má lárùn kankan lára. Ìjà gbòòrò láàrùn Ìbàdàn.